Ámiwdárya rayonı usı rayonlarda usı jaslar menen birge ushırasıw, olardıń mashqalaların kewil ótkeriw máselesinde bir qatar jumıslar alıp barıldı. Bul kontrakt pullarınan tólem, jáne sol 50 payızınan járdemlew, húrmetli Prezidentimiz tárepinen ajıratıp berip atırǵan pul, bul úlken itibar, úlken járdem. Rayon basshılarına, Prezidentimizge, hámmesine, Jaslar agentligine, hámmesine.